Ce que j'ai voulu, c'est garder les mots de tout le monde. Un passant parmi d'autres, puis plus personne, sinon ce bâton d'aveugle qui sonde au fond toute mémoire. Afin que chacun dise « Est-ce moi ?» Oui, c'est moi qui parle, mais avec ce léger décalage de la musique, à jamais solitaire et distraite, qui le traverse. Sortie un soir du soufflet crevé de l'accordéon, elle vint entre les piliers de fond du métro, avec un grommellement de pauvre folle en savate, et le blanc de son œil brillait moins que l'espoir douteux qui fait signe le long du square aux enfants qui s'échappent. Elle ne m'a pas dit « Hé, je suis la môme prière, paie un verre au comptoir du boulevard Garibaldi ». Le haut comptoir sévère, en zinc et bois mort, où l'on paye comme des cailloux sur la lentille d'une mare. Non, elle a fait grincer la porte, et je n'osais pas boire la gorgée obscure qui roule dans le double fond. Des gens complètement fumés, paqués près d'une trappe, attendaient leur tour et déjà ne me regardaient plus. Et les vitres vibrant plus fort qu'un vieux train qui démarre, je descendis, en marche, du bistrot, sans avoir bu. Censeur de ma chère paresse, pourquoi viens-tu me réveiller au sein de l'aimable mollesse où j'aime tant t'assommeiller? Laisse-moi, philosophe austère, goûter voluptueusement le doux plaisir de ne rien faire et de penser tranquillement. Sur Hélicon, tu me rappelles, mais ta muse en vain me promet le secours constant de ses ailes pour m'élever à son sommet. Mon esprit, amoureux des chaînes que lui présente le repos, frémit des veilles et des peines qui suivent le dieu de Délo. Veux-tu qu'héritier de la plume, des malherbes, des dépréaux, dans mes vers pompeux je rallume le feu qui sort de leurs pinceaux. Ce n'est point à l'humble colombe à suivre l'aigle dans les cieux. Sous les grands travaux je succombe, les jeux et les ris sont mes dieux. Peut-être d'une voix légère, entre l'amour et les buveurs, j'aurais pu vanter à Glycère et mon amour et ses faveurs. Mais la Suse, la sablière ont cueilli les plus belles fleurs, et n'ont laissé dans leur carrière que des narcisses sans couleur. Pour éterniser sa mémoire, on perd les moments les plus doux. Pourquoi chercher si loin la gloire, le plaisir, et si près de nous? Dites-moi, manne des corneilles, vous qui, par des vers immortels des dieux égalez les merveilles et leur disputez les autels, cette couronne toujours verte qui par vos noms triomphants vous venge-t-elle de la perte de vos amours, de vos beaux ans? Non, vos chants tristes Melpomène ne troubleront point mes loisirs, la gloire vaut-elle la peine que j'abandonne les plaisirs? Ce n'est pas que, froid quiétiste, mes yeux, fermés par le repos, languissent dans une nuit triste qui n'a pour fleurs que des pavots. Occupé de riants mensonges, l'amour interrompt mon sommeil. Je passe de songe en songe, du repos, je vole au réveil. Quelquefois, pour Éléonore, oubliant son oisiveté, ma jeune muse touche encore un luth que l'amour a monté. Mais elle abandonne la lyre dès qu'elle est prête à se lasser, car enfin, que sert-il d'écrire? N'est-ce pas assez de penser? Quand venait le printemps, fin avril, l'air entier dans le parc déambulant, comme une grande jeune femme en bleu marine et blanc, dont on pouvait toucher la joue au détour des allées. On allait acheter des sandales à petits trous, aux semelles, qui boiraient l'eau de la première ondée.
Et le marchand donnait une image réclame, avec d'un côté les soleils de la crème éclipse, de l'autre 4 dessins, dont les replis d'arbres et de nuages cachaient les oreilles du loup et la taille de la bergère. Cependant, quelque chose de terrible avait eu lieu. Peut-être les statues d'extase et de supplice avaient-elles saigné sous les ténèbres de leur sac et l'espace criait avant d'être englouti par l'espace où tremblaient au matin de fausses maisons, des petits arbres. Seigneurs de la clameur houleuse des cloches, dédicataires des blancs bouquets d'autels et des mains de petites filles, levant leur couronne d'étoffe et leur âme de violette, Dieu des accords fondamentaux, quand l'être, comme une perle, brûlait entre les mains jointes sous leurs engelures, et qu'à la porte de l'église en juin, la présence éclatante et sombre cherchait l'accès du cœur, violent comme une torche. Toujours ce ciel, scellé sur la cour vide et le murmure du robinet de cuivre au fond de la buanderie.